Ya, di ele tu e ni tu la fiafi. Ile sua famano malo Yesu Keristo ia ma te o folofa fa talo fa tuaisa moa ma yo mo ma luma se yo nei. Ele fa ngaloina fo ile ia ma walunga. O le lau o le tala le lei o na tūlanga whanupea. Ala talo fo atu fo i a anga umalawa le lei au nanga ia ale Local Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le la o ai el tupu le nei e fiafi. E lava se vai pano le nei ke lopeo e maua mai ai le nei au nanga. Ia whatalo whatu ia te oe le suafa manu malo Yesu Keriso. Aptol whatalo whaile. Sunga il whatama, sunga il whawhengainga. Ia Paulo Mikaele, ia ai maisele au whainga luenga le RCTV. Ia olo o whapenao na tātou muti mea whaitasi ilu maule TV skulu. Ia e pei ona iaine nei a fiafi. Pāwhitai le ngā luenga mo ia molo na malo. Tātou whaia pea au tātou maua le ola ma le malosi mai a te ia. Ia e mawalunga ai le vi inga o leli. A talo whātu fōi nei whawhengainga. Ia whaletua. Ia o lo mātou ngā lulu e whaitasi mātou au nai. Ia me si fōi nei mātua mālolo malo i tō tāko inga mo le tō talo. Ia e vi ia i leli whatalo whātu fōi te CEO al Global Kingdom TV channel. So ngal whawhengainga ia Mike Pureta, mai whalitua ia Sarah El Nofualo, e mai se lau whai ngā ruenga. Ia i whawhengainga, whalitua oso mo tō whawhene. Ia o lo tātou alue whantasi lungo le mei au nanga. Ua lava le atua mo lo na malo. Lo whatu fōi nei sponsors. Ia o lo tātou ngā lue whantasi. Ia ua le whaawawina. Ia o nei misiona. Ia o le misiona tau lona malo. Ia maua se nganga, whaoleina se nganga. Ia whaamarusia nganga o la whatuatua. O ia malona malo, walata lata o na whataunuina ana porkalame. Ia e ala ilona ilana seitianga malona afio whaalua mai. Ia e whatalofa atuai pa ia mawalungo le au whaafonga lea fiafi. Ia la tau fweu mafuta mai lea fiafi. Ia ni ia le li whatalofa atu. Ia e le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia lea fiafi ia la. Tuina atu mal whaaloalo le uso awao. Sunga ia soalo. Ia nate taitaina i tātou se talo. Ia o na amatai o le tātou whasoa lea fiafi. Malo whaaloalo soalo. Ia fonga talo. We atua whape te ilu wama nei. Amen. Na tōtona o fwoi ni e fiafi. Praise the Lord. Fwoi kama whai. E ole ki fwoi asu fua e amatama ki tese. Hallelujah. Ia tua ilu wama nei. E whata o fwoi ma. Oe ki ni fwoi a tabi. Miso le aso atoa ma mamalama. Oe mamalama mo fwoi la. Ia ilisi tua le lo lama. Ia wafe mai e po misa. Ia oe le atua whata. Ilu wama nei ni ume le whaka lau whanau i sosiala. Mtasa mea tapena iei la matina tese. Ia lewa e tue mbori le ola. Ia whao whale po i telo lau whanau i ai. Mawhilanga. Ia ni poto whata sei. La inga. Ia o mātua o whanau. Ia lo suafa ni ia fiafu. Whamanuina oi mea umalama le atua. Alo fo i lau pio lau whao unga. Ia ngai whaima o kalama nei tō. Te lava se vai panoa e alu ia lau upu. Ia a whiwa tulu ngana pa ia muri atu lau whao unga e uri loto tangata lau whitakaru. Ia ia whakeo na maua se ngana man mawina mea fiafu. A whatoa mawia i fule nei po misa. A mwile atua lau whao unga ia i maua. Mwhai nei po kalama ia maua tuale bi inga ia te oe. Kaua e mātou lau whanau mia mai a te oe Yesu ona lau suafa. Amen. Ia, ia le atua le neto la fiafi. Ole porgalame ale la ai al tuk. Ia nanga ia ale Global Kingdom TV channel. Ia olo mātou ngā lue whantasi ai male TV. Ia bi ia le atua ni ia mano mātango. Ia aso al. Alo fōi le soi fua male langi mba.
Ia o tātou whenua e fia fōi nei a fia. Ia leo whae ue tamai te lau mua. Polo kalami whai o le nei aso. Ia mau o lunga e pia le mi ika o le atua. So se mori ngā ai i tangata le whatali mai whati ino ne. Ia, ola upusi se nā le sa. Whatini a. O tanga sau ai va mo whati ia. Ia le rio, o le whaoso, mal whatini. Ia mal whatini. Mā nei, sa o le miro. O le tātou whasoa le nei a fiafi tusa male lao, ai le tupu, so walo. Aleluia, vi iele li, o le ua tusia o tai moa, tusia le ola, ola whaua mata te tele lo suafa mo lo pulu moa. I lungo no fo la ai lea amen nga paua le wala tātou te maua ai le tātou fo la ai al tu o le talia o Yesu Kristo e vai mani faola e leo ni tali tonu ngoni ni lotu po ni lava au lava lea o le wala o le talia o Yesu Kristo e vai mani faola amen o le o tātou le tu se profeta o sea ilona matau pe fitu ia aolona ole tātou tala no ai matau puatoa o le leilau sila soa ia fai tauia na ni fai upu na mo o le ono e fai matau tu sita ia ai fia fao nga ina le matau puatoa so alo mo le mole lava fo mai e fai tauina le fio nga le tu le nei fia fi fai u fa malo ino Israel ona manu mai ai leo le leano e whaima mami o le ana Samaria awa wala tu whaila mi o pelo e u whale mai le ngoi a e o so whia i whafo e le au whao mea a tu te le whape i fo i o la tu loto o te mana tua la tua mi o le ana o le nei wa si o mia i la tau i a la tu lava ngā renga wa i o uluma i a mea la tau te whawhia pia le tupu i a la tau a mionanga. A toa mali i a la tau tala pelo. Wa muli li lua i la tau uma. E se o ngā umu i la tau. Wa wha asa ina e le whai a letu. Wa le to e tafu e a uma o na lolomi o le palu ngā whalawa se ia wha pete ina. O le aso o lo tātou tupu. Na mamai ai i le ono waina. Na ia whaaloaloa atu lo na lima whaatasi mai e tawemu. A wa lātou whaalatalata mai o lātou loto. Pei o se onga umu a o lātou o lama. Wa ao ina o moe o lātou lo lātou whai a reto. Ua le tai ao pei se afi mumu. Pamunia maile atua e tusa male. Whai tawina o lana fionga. Ia foi pea ma tu mau ia te ia lona mi inga e whara mau. Tātou whasoa lea whiawhia wala i le la. Tupu tau mo whai tātou teo ese mai le angsan. O le mata upu le wha nga i le mata upu e fitu so alo le tusi nei e perfecta o sea. O lo o wha upu ina wha pea o le afionga le atua ia Israelu ona o lana angasala. Le fai mai ai le untala o mata upu le fitu. O le angasala Israelu. Ia male toa sa o le atua. Amen. So le lalanga ina la o le mata upu le nei ko le tusi le nei o sea. Matau lia o le mata upu mo mua o le mata upu e tonu. Ia o le fai pui punga ma le fine le fa. Le fa maot. Le atau Israelu le latou le fa tua ma le latou le fa maoni le latou osi ngā whenenga ma le Jehova le latou tua. Le mata upu la whanga i whai upu i le mata upu e fitu le lau tātou iai nei a pia. O loo wha upu ina wha pea o le ipua le atua ia Israelu ona o lana angasala. O le afionga a Jehova ta wala mai ia Osea le perfeta. Whaailoa ma whaailo le no ia le upu lea le atua ono le lato wangasala. O se upu o se lapata inga
o se upu o se fautuanga. O se upu o se toe whaamanatu ia Israel. O le upu a le atua ia te ilatou, o le afionga a Yehova ia te ilatou. So le o lae tau te paia le angasala. A lea lea au mai le upu le nu. Te tau longo longo, o se la patainga, o se fautuanga, o se whamanatu ia te ilatou. Amen. O le upu lea wa mai, e tawala mai le perfeta, o le upu mai a Yehova. E la patai ai o tau Israel, o rau tau soli, e tu la fono po soli le angasala po a. Pei lao na iai le tātou whasoa le nei a fiafi, tau mawhai, e o ese, tātou tau mawhai o ese mai le angasala. Ai sea, langa o lewhai mai e toa sa ai le atua. Amen. O mai foi le mai tau le nei a toa. O le upu a le atua, o lo o lau ngaina ia te i tātou, lea teimi ma lea sa. Pa mai le lua le timo te o toru fai o pesuma le ono. Awa fionga uma a le atua. Awa fionga ua uma o na faa wina. Pa mai o le a fionga ea awa awai. Ea awa iai. E faa tonu ai. E faa poto ai i tātou ilea. E ami o tonu a le atua. E la o nga longo pui a li e perfecta i a le nuku. E la patai tau tua nāma o tau le ami o tonu. O ese mai le angasala langa e toa sa ai le atua. Amen. Ai mamoli mai fo i le nganga pa ia te ona fai mai ai i le Ioannes uono fai o koe. E valu. A wina mai le nganga pa ia i le lalulanga. Sau le nganga pa ia e whaailoa i a te i tātou le angasala. A wā ngasala i a Satan. Lua, o le mea tau o le ami o tonu. E tau longo mai, ma musu mai le nganga pa ia i sos tangata. Tau tua nā le ami o tonu e Yehova. Le anga e pa ia Yehova. Te iau na tau longo e la e profeta o sea ia Israel lona tonu o le nganga pa ia sau na te whailo i le lalunangi sos tangata la e iai le whamasnonga le atua. Amen. So o le mata upu la wha ngai le mata upu e fitu o lo tala noa mai i upu po a fionga Yehova o le mori mai i le nuu ina ia au tuana o le lapatainga, o le fautuanga, o le tuua lalo. Amen. Fai le ami o tonu mau ese i le angasala. Le anga e toa sa ma ia Yehova soa. Amen. E lau na tātou mama ia tu le tātou tuspaitau le nei e whia. Amen. O le ngā luenga fo i leo lo whaia o lo tau alanga ai au whai ngā luenga le tua. Lea whata whai taulanga, ma lea whata whai taulanga. E le ngata fo i lunga o penga te wha i langi. I o wha o ngā ina fo i e lea tua. Rei mai tau o tātou iai. O wha o ngā ina ai lunga o penga te wha i langi. E wha pena o nui o ai le upo lea tua. O le tau alanga. O le wha amanatu. O le tua lalo. O le fautuanga. E ia le whai mai le tana tuspa i o le afi o ngā lea tua ea. E au ngā mo i tātou, o le upu mai a Yehova, e a o ai i tātou, whaatonu ai i tātou, e a o ai i tātou, ma whaapoto ai i tātou, i le ami o tonu, i a tātou malama i le ami o tonu, a tātou whaia le ami o tonu, ina ia, ona aisea, le anga e toa sā le atua, e a tātou whaia le anga sā. Ia peisa wa popo so alo tusa male tau tala o la ina o le ta fala i nei a fiape ala le ta fasoa Manai pia le atua e pei o le malea naua i a tau wha i loa mai tūhanga e pera mai leile tanga o whina ngalo le atua ona o le atua ia o le atua e alu e paia a mi o tonu
ai le fu sia sala po se ele lea si tu o ia tua pe ia pa i a tatu vai foi fata ia ngama ama tanga mai no o Ismael ia no foi nana ina mai foi te ulanga o tupu famsino profeta o le nga ia o man fa mai le tua vai na uma ina ia o tamata nei tau o mai le profeta le la tu fe au le tau mo i to ton Israel ina ia no ale ese mai Israel mo ia sala langa o le ana sala e alo i fo mo le tua mai le fi ile tua e ino ia ile tua o na ngo le tua e pa ia no le tau ma fai mai a perfetta ia taimi o le femena tua e longo mai ia o me fo yo tatu mai timi ma o tatu foi mai tau ni timi ni tatu ia i te tono le ngalo mai fi ngalo le tua le o uma le perfetta au foi te ulanga tupu famsino au o mai le pitula au le foi na fai fau la to me le fai au foi longo pu ia li o le tua longo le upo le tua fa te foi sa au fa tau no nale fa te le tua ia no we just thank God for the opportunity ile anu lo si le we o pe ngalo le o ina ni bone ni uma ai fa te le tua le tato wa ia tu na ia le lo langi tu na ya o le tu no fu le fa te faina no o le upo le tua wa le fita tu o ku le tu minga fa so le lo langi ma fi ngalo le tua se so le lo langi ata nu le o lana wa me uma ton for mai o le ata tu te manuole upo le tua o le o ye nei penga te fa ilami le o ye o nanga sauni a foi ni vai timia ele atua e fa fai mo fiela no o tatu le o a te fo inicio missionare o tatu ai no tatu so to papiu mai fa nau wa ave o la tu timi ato toa ia e fai le na to mission e tala ia tu pio o ile atu mo le atu ai fa te nei o wala fai mo fiu tatu mo e fai o longo atu na upu ma watu ia tafa awane toe alofia i le langi tu langa le skitu le e tu te le iloa e fa masrin nei le upu le atu ai tatu e fa pena ana e fa longo i la upu ala e malama te fa li video ale wo atu la upu i longo le ale na o na tu le ia o na ia i pore e fa longo ia asi sila le atu me o le tu langa na fa te le tu i nei va engol so i fuanga u fai na longo mo atu la upu ina ia tatou o ese ai tangata mai ana sala ai tatou baba ia tu lami tonu le timo na mele tu ela o tu le una fa ele o le tua e alofa i le tangata le anga o le paleli o na ngalu le ngapana ai ino ma le fia le tua i le ana sana amen ai se o tanto tala se o tanto mata i le mata o pule me fitu a o sea o ngolea ua whantatia mai o le toi mata o pule o le ta o pule fitu o sea winga i le upu a le atua le longo mai o sea i le no e fo langa tau tala atu papena umale ngā nuenga o lo tanto whaia o lo longo ina ia le mamalu o tātou atu i le upu le atua i leo se upu se perfecta i leo se upu se tangata i leo se upu fo i le tā i o loto ma le tā i o mātanga o le upu o Iova le atua e angai pa ia le lao ai lea so atu ai o le upu lea e whapenao na la patai ai pautua ai ina ia mawhai o na tātou popoto, ma maua le ami o tonu o le atua. O na whatu a mawhai lea o na tātou sa whai le la ai le hale. Amen. E mawhai ai o na tātou whale i le ola e whaama bau. Le anga e pa ia, le atua, le anga, le lao ai lea. E mamalu fo i le atua. Ale whaafetai i le atua. O lo i ai le avanoa, o lo tu mai tātou te whalongo ai i lano. Langa e tupuru tātou whaatua lia i le tau longo mai a lana whionga. Ai o lo tala no mai fo i tala tuspa ia e iei le teimi o mai iei le ongi. Pa mai leo le tala, e leo le ongi ia ai ma me inu.
A o le onge i le upu a le atua. O le afionga a le atua. Ai whaapitai o lo maua le tātou tengi. Amen. O lo tātou uwhale ai lea malu. Yasu sa te kasi, tātou whalongolongo le au whai ngā luenga. Fola mai le upu a le atua. Le anga o le upu le aso anu. E whaamasino ai nai tātou. Ma mai le tala tuspa ia. E tolu o lo mori mau le langia. O le tamā, o le alo, ma le anganga pa ia. A o le lalo langi, e tolu la mori mau. E tu i lumo o lo whaamasnonga ma maua whaamasnonga. Mua o le a, o le vai. O le vai o lo tala noa i upu o le atua. Amen. O le upu le a le atua e tu i taime o lo whaamasnonga. E mori mau le upu lea i lo whaamasnonga mo tātou whaamasnonga. I luma o le atua. Amen. O le si mori mau, o le toto ai, o le toto o Yesu Keriso. Na whaamalingi ina, ai sea, na whaamalingi ina e mamai oe le tangata anga sala. Mamai i ua o tangata anga sala. Amen. Tolu o mori mau e tutu lumo o tātou whaamasnonga. O le nganga po ia. Le no mori na whai atu. O le nganga pa ia na te whailo i le lalolangi lea. Le anga sala, lua, o le amio tolu, ma le whaamasnonga. O le upu a le atua. A siu tātou mata i le pusi, tātou pusi whaitau i nei a kia. Amen. Ai mata i le whai upu o mua i o le whai upu e sikulu soa. O se ao te lenga i lau mata ma lau wama ai. Amen. Ma lau sa i li linga. Pa mai o te tua malona ono sai na ono sai ai ia i lona no. Amen. E ongo sai atu le atua. E u mai le lau tele o le no. Amen. A mai wa adea la le ono sai o le atua. O le whaamalie ina lona ono sai. E sea, mai le alofa o le atua o le whaapale pale i lana whanau. Ma tau lio o le atua o ia o le pule iai le toa sa. A lea lai ono sai lea. Ono sai i le anga sala le no. So le, ai wa bea la no ono sai. A peo le a whawhia ina ai ai se tali mai. Ai le ai. Ele ima ai u mai le lau tele o Israel. Amen. Usa makwale ya mga ia le ono sa ia le atua ma le whaapale pale o le atua i le anga sala ai le. Dai loa le au da le atua por perfecta le atua i longo kuia li le no i le upu le fina ngalo le atua. Ai u mai le lau tele. Amen. Ato mata le ai le. Fai upo o fai upo tolu soa. Na fina ngalo le atua. E wha malo le mai wha le nganga. Mai wha le nganga o Israel. Ai mauai ma le ova e whareima. Teo nau ta mata ua i se tasi o porkalanga. E mea lenga ta umai fua e whareima. Ai meo o tāo whai uma o tu ainga ne se furu o lo tala noa ia Israel. Ai ono e whareima o le tu ainga e whaisi toa tele o tu ainga ne se furu. E whai a matapa ia e whareima. E matau lia whai o le tamale kusa o le grandson o Isako. O Iakopo, grandson o e fo Iakopo. Leanga o whanaua ale tamo Iosefa. Amen. E whareima la mai, mama nasi. Le whanau lea Iosefa. O lea wa tāo whai le whai taunga lea. Awa le au mai ai le tamo Iosefa. Amen. Wha ato ai le. Le tofi lau Iosefa. Nang ole tama e lua na tofi. Amen. Ia la ua ame le tofi
Ephraim. So aber tofi ya malas. Lela lenga fai mo no mai ile. Lengo Ephraim. Ta fata siala to ya. Ole fina ngalo le tu. E fa ngalo lo le. Le mai fa le ngalo. Te loa tātou whaia le angasala. E mawai tātou le tātou mamai wha le anganga. A wā fo i oti lo le tino, fo i lea ua matua le iloa. E angasala lo le tātou tino. Wa angasala ai mo tātou anganga. Amen. O le oti a le alenga oti a tamu le amatanga. E le i oti le tino. E na oti lo nei tu wha le nganga. E lai tau whai i le tu e wha malolo le mai le mai ai ia. Ia i fo ia Israel. Aia, ai maua i male ova ai whareima. Lesi mea. E wha malolo atu le mai. So le, e wha mai ai le fia ai pe mana na o Israel wha malolo na mai wha le nganga. Ia pe isa wha soa. Amen. Leo ta ia mania mai te faspa nale le tuma. Oi, finano le tua le tatu te wa le. Pale maluna. On sa. On sa ia ina tele na wa le nele tatu te roi. Le tu so o le tangata ma le tu. E pa ia malu. E atatu wa e tu foi le feana le si tua mai lana ilona alofa malana lona umawina pea o vaenga nei o Israel o pe tato wa ia te mo i o ta vai fa pe Israel o no vai ne sei no o vaenga nei ai tu mawale alofa le tua e pe tava va ia tu a matanga taun le tu e fa malo Israel ai te ya wa ya ne tu fa pe libra ia e sauni vai foi le tua i se me ora afai mai ate ai manu i voi sesi o sesi o ta ai i me o maua i nama ai no le fa manu i ai le o ta itale ona wa maua ai a wai le ma fa no ai mai se me matauria le o tato o le toto ia o ivi ma ano o tato i tu tino o tato ainga o tato so tanga ai pe tai o le wa pisia ai fa ta si tato e pe ale o le foi le e a u ta fema ai se futi ai ia le vai singano e pe foi le o sauni le tua ale wa afia tua ila po loka ilo ina ma fa malonga le tua le wa ona ele o nisi tangata nei o ele o nisi o fa na le fa na o Israel e kasi ila to ai pe tai o le wa o le me le mana ye le me ono le wa fai nai lo matanga to Israel ia wa sauni le tu ainga ia e le leim ai le wa afia mai ai la tu le sala le ono le o le faina tala na pe wo tatu inga le ngale tu a tatu sauni famna fammi le tu ai mo ai fose me oka ai mo mai ki tono le ai mo mai tono le ekalesia a tatu ai fo e menena sauni le tu ai su tu le masala o la tanga mo ile o mai ai fa vole ya kopo ya ai su tu le Brasil o la kangal o le kangal io e poi o le sa uni le tu fa ma io tele io mento fa le tua ata tu ma ko i tu la o tangata ni ia o se nga pena ala wa fekte mai ma na malona vaenga to ona o le anga sala le e poi foi ele e pion tata la noari atala o le anga sala e sele ino yo le tua langa ele na o le atua e sia tanto mai le sala langa le se se pesa le sala na ole anga sala e sau mal ti apolo o ngarven ti apolo le ton foi fai le fa pal pala tato langa e se uso so tu le ulani e pule mo buanga to piona sofo o le usa uni le tu e fa malolo le mai fa le nganga o e fuia Israel o Israel e fa me ele fia Israel pena manga o Israel fa
Fia se tangata e mai ai le nga o fa malolo. Onga wa, o le wa mawa koe malanga kamo e whareima. Koe mawa koe ma Samaria, ai whakai. O na manu mai ai leo leanga o e whareima, ma le ami o leanga Samaria. Awa wala tau whaile ami o pepelo, e uru fale mai le ngaoi. Ai o Sofia i whafo le au whau. E kusa o le e whoia. Kusa le unu mai le ngoi. Ala e maku a fese e ko kongu le whau mea. Le winga kongu le fia wha malo lo le mai o e whoia. E wha lea nganga o Israel. Ai maua ko ai o le whau mea le ka safo. Le safo whaia i o e whaurei mama. Ma le nu o sabadi. Pa mai lea. La tau te le e. La tau te le whape i foi o la tau loto. O te manatu la tau wa mio leanga uma. O le nei o si o mia i la tau i a la tau lama ngā kuenga. Ko i o uruma i a mea. La tau te whaafia fia le topu i a la tau wa mio leanga. A toa maali i a la tau tala pe pelo. Wa mai le ura. O whaafia fia le tupu. Tato mata ia i to fale le tupu. Matauria tu lai mai ia osea. Ua whaai ui ule i wha le teno fua inga a yeru po amolo na rua. Longo winga la, le mafua anga la le nga le ionga. O wha se le fo ia le tupu. Le tupu fo i leanga o ia leanga mafua i leanga sala. Amen. O le fai o le tupu a aulo, o le povi, poa aulo i Beteli. O sui ma le ngō Beteli o le fale o le atua i a peta bene. O le fale o tupua. O e ave ma lesi povi poa aulo. To e fau lungo e tanu. Lela e o si tā ranga ai ma tā pua. O le ula la leo, le tupu la lenga whai. Lea la uo e whaafia fia. Amen. Le tala noa mai fo i le tala atus pa ia. Aua tō tātou te whaafia fia ina le tangata. A ia tātou whaafia fia le ana, le upu lea pao ngā hina ai o tātou tangata. E la hau maina le upu o le li. Amen. O le leanga i o lea tu ranga so. Nari, moni lava. Lai loa o lai whai e tangata li e i al whānaua eli. Lai loa le leia eli o lo whai e lana whānaua o ni ine aso ma leanga sala. Ai lai whawhia whia. Beba i leanga whaina i leanga i tō sale a tūa i leanga sala. Amen. Pa mai nari whai upo e whanga i whai upo e whitu. Ko whaatusa e pei o se o ngā hongu a asa. Ma mai o makua mū tia kusa ua mū. Wa mū tia kusa ua makua mūa. Tangata i tuina naunga. Tuina naunga whaale i tua hinga. Mai leo wa fete. Wa whaina i tua hinga. Ono lea. Ono le la tua sala. Whaatusa i e pei o se Amen. E o se falawa fo i lele. Ia mai le puaso. Wa fo lele se tolo o le o tonu wili bi. Wa le wili bi lia la le pua. Wa momoe ale au wili pua. Amen. O ka mumu ale o le afi mu pito tasi le afoi. Le mea tua lo le wa wili bi. Papenga uma isala in. Amen. Tato wo lungo al fata fai tauna. Prenga wenga le ale osi tauna. Olea. Oranga tuia e te liu wa iai de banu. Pai ato laloi wo liu e tui ato wo lele ya awange mu kasile e tauna. Al benga le wo ye. Wai ole la vea i mala o staulanga ole la tonga wenga le
ole feliu li wai ole man, ole fina ngalo fo ile ole atua soa. Ole fina ngalo ole atua, e feliu li wai. Te furi sai. Ele tu mau se me das. E sala bolo le ale folanga le atua. E fa sala i tatou. E anga sala tatou. A tatou sala mo maliliu. Ese mai le anga sala. Le winga ngā ole atua. E fe furi ai lana tō whā. E fe furi ai lona whina ngalo. Amen. Ina wā, tātou salamo, ma tātou ese mai le anga sala. Ale wha mai ai Isaia, se pe ole hale tō wanga sala e mū e pe ole mai. Amen. Aia, a tātou salamo, ma tātou ese mai le anga sala. E wha mangaloina i tātou. Mafuanga fo ile ngai tai ona. Atu le tua ia iona. Ala faia. Ihani neba. Noi fase fu waso. Ia o atu tosa. Ia. E fa mai. Ai. Ole va nga de ai le tu ai nga sfu. Ke le to fia alu ia. Ai nga alu wa. Pa inga ua. Kala moni neba. Ona li liu le ole to tina alo ole atua. Ma toi wha manuia, ai fo yopa. Amen. E ala wha mai ele wha upu le whangat wha upu e fiti. Wa mu tasi. Wa mu pito tasi. E loa i o le manga, ia se manu se tu loa. Ai mu pito tasi. A kale oso ai le amo le to ina o fa yaku ai tele lo ta fao. Amen. O e por saka fo ile o bakua bule fa skalo le piko la lo le se vai ta ke fa la fia ka manga wangi lo longa ko inga le nga mo suor sa kaso ya pensa fa so le o tali fa o fit ya le ese le lo fore tua vale Liu wa esel manai ko talana e o mau i sei o ia na mo la tatu sala ia pispia foi pe o ma tatu sala esel alo fore tu fio mai de Yesu to ha mai ni tatu wa mi tuni foi tatu di fasia mo ton ia ele ato to i tatu la mi ton ato to o ia Yesu na e pe la lewa e sa vai vai ngai e pe o ni ele le ai won fa yo am yo mai ala fa mai ta o luma o lai luma yo ma o le fa sama o no ni me ya o le ala wa ele ngata foina o le lua ale nu ta uma o fa tu sei de asol o ngau ya ya se ci fa pe e fe pe na sauma se furi ai lo mana furi ai le mana tu pe e nei foi pule rua na tu ti le mana tua la to wa mi ole anga e mana tua foi se se mana tua foi fa pe e o ma fa de ia o se da wala le wala ke la tu mana tu pe na mana e mai sa ulo tu la ngane wa pai de asa mare le wo o ye ni to tia fa tu se le o ma asa pe o al me va tu o le ye da u li e pe o le da u li wa le tu no me ga chau mai e chau mai se trato so le wa mo la wa ngai bona sa no la le wa le ai se a re ngal me te tau na to faia e bona sa no la le se furi ya ile to fa no loto mo le fa tamo le toto mo le tamai mai le tua e ma fai ona fa ta vale ile manu ia le lei ma mata pie le lei ona vai nga awa ne i mu pitotas i danga lo finu ngalo na le tua le fa tu se ile na sala ne te foi lá o mai foi teu lá a o me leva e o le hango i no na pawa tu a mu a me le na o ile tu ina e o ile lo fo le tu ile na tu fama saudi fa o ia Israel a la men na tang ye tu o na le tu te mai ia le tu okay ese sole ese le tu ia pale mai mose okay ia tu o fora i ma na ye sa mo le tu a fa o manga tangi mos le tua e fa umanga e fa pe ai o merenga mai mato sole ta ofili na le to sale tua
au ni le tu fa o matia la fa o matia ma nga le ni chala ala nen tu le uno le tu uno le tu e fai ma vanga o chala le wala tu vai wo ma na perfetta o le ata tu vai tu la fai ta chala e to la tu le ula ni ele ta dai a fina ngalo le tu e fa malo lo ai fa le ngalo i se la uso langa mala o sei fuli le ya sei fuli sa ile fa malo longa wa topu wa le mafua wa mafa kele le anga sala mafa ale woli iyo e fa raima ma tangata sa maria le ala u fatusa le asa o anga sala amen e pe ole asa le ngau le ala wa mutasi ai wale mau ai se taime fe puri sa o le tā ua i o le tātou a ao pa au i le a ao Iowa. Mafuanga le o le whamai o Davita. O ke le manga o i pa u i ao o tangata. Longo winga e mu wa i a yama si pori. Ai le ilo pa u i a ao Iowa. E fe furi sa i lona lofa. Banga le leia ya ja wa o pa unga ili tangata o ye ku o ya mu kasi haleluya o ya ta fo ile o le alofa o le tua sa boa ele ya si se le ele ya sala aso ngai se le msa nga fa fitu pa ula mi tonu ya so pa fitu fo nga fitu nga na le fa mangalon ke sia no le ai su pa fit se fu no fit ono vinga fase la imos ai ngal corse la un lima sole o le tausan como qua ova ai fa pale le lo mai le lo fo le tu o le mana o fa malo lo le pa fa le nganga o tangata o lona nu o faile o li in fala mela ko a asala ko sala e pe le amen ya le ala a fu angala le ku o lo se fa mu kasi pa mai vai ko ba lo vai ko e se fu o le vai ina o lona fa ba o i ta fa inga le to ile ba o le tua ona tua oi fa pau amen le ai ma isala e le fa tu sai ile ke na tao ai le bela ta ya ile a no sio na sala amen ele bela lo se le pa ye on tala tu se fa linga ile kalesia la tikaya e fa maya na te luai fa yo ai na ke fia tau sambi se ke mai mata ele malie le tua ile tangata na te faia le ansa e fa tai le tona halo na fio mai so amen manga loi i tanto nanga ele ia fio mai le atali o tanga e fa sala i lana ai fa o laina le langi ia te ia amen pa mai le wa le la ko o mai ai fa mai wa le bal wa mu tu tasi le o ngau asa o ngai le i fe liu ina wa le ma se to fa liu wa i o Israel e ona ta ua ai vai lai loa e fai langa sala ai le ngate le tua lana nga sala lai fai e ma fe se fe liu wa i o le tofa ma se fa tau tanga le no ma fa pe ane tole te ofo e pe a fai se si fai nga ma to e fo i le tua o le fai nga ta o le fa tu sai le a asa le o ngau le a asa le tu na nga ma le ansa ma fo anga le fa mai le au le
Leo tala o mta au pule fi. O anga sala o Israel. Male to saha o Yehova. Ia pensa o fasoa so alu. Tu le fai o consultação le fai o mo. Le te fai na mãe da ele tusi al perfeito. O le aso o le mau. Ya pa me asana na ma apa tu le mau. Ia. Eu tatu mama ia fai foi tatu suabai ia sama tatu ai la le mu ula mai ma. Mai foi le asal na. Ale fatu saya tanga Ia. fatu saya ya Israel wa asa auto dei o se o ngau wa dei se fa o ngau wa la tu fa ma ki o la tu ni aka ata tu wa ai la e meleu to kia wa fe so po ai me o ma o le ai se o fa wa fai le masala wa fai le tu na nau ia e o ia la tu o le te pura o fa ma ki o la tu li fa simo a u la tu uma ia le so la tu e mala au ia cha mo le ia se mana tu le tu ata tu va ia la tu na sa vai tu la va ngai mo le ia se fa pe ai feliri wai a va feliri wai le wa mo mo e au le au fai le au le tu va le tau mai mo mo wa ino le wa ino o mo le eu fui ale Io. na va fera le o le ai mas ma fau fa so swai fa pe po oi o le o ma o si ma la vo o si ma dice ne va pena ale fa ma le fa tu sale pa asa o tolo no winga ata mai ua matua i matau ki le mu no ula le ami o le anga ma le anga sala ua poi te tono o le nuu o Israel e pe la ula te so so atu la le Amen. Praise the Lord. Le matau tianga le anga sala le o i le e ona tatou whaile o le amata o le upo le atua o le tau la patai pautu ai Israel ono le lātou anga sala o ai le tupunga o le anga sala Satan Amen. Le mafuanga le o le ino le atua ma le fia le atua i le anga sala a o le tangata ia o le paleani o ana ngā mena e alofa mai le atua Amen. E la ona ye le tātou e tātou whaasoa. Tau mo whai tātou te o ese mai le anasana. Le anga e le fia ai le atua. E ino ai le atua. E toa sa ai le atua. E toa tā mai ai le atua. Amen. Ai whaafitai i le atua wa mafuanga le mawai se whaasala le angasala le amatanga atoa. Le anga e le iso na tino. Ai mafuanga le whama Yesu ia ana ia le tala no anga Yesu malon tama ia vole ta ua la fa so sai talinga o Yesu le fa pe mai lo tapa ua ma ko ia o le fia i taulanga mu so mai lo le ma le ia le tala no anga le tama molona amen faia se tino moa te wanto e faia lo fina ngalo lo amen ina ia fa sala le anga e mawailu tātou sa whanga i o lai whaamba. Ole whai upu le sfurtasi anga i whai upu suma le ona. Ole leanga o le whai wō i le tangata anga sala. O le sese o le wō ele tā fia le whai wō ansa on. Ele tā fia. Ele tā fia. Ai e noa le tangata e te whai wō i e. O le la tātou mama ia tui, de whātusa al profeta i le tangata wa fili e whaawō le tangata se. Le mua, whamai e pei o le lupe whaamalmalea. O le tala lea a o sea. Amen. Wa whātusa i le lupe ai whaamalmalea. Hallelujah. Yo tātou lo umale lupe. Amen. O le lupe o se anu file Aleluia. Malatua ale kisi poile lota mai chile te ngati ane. Fa mana tua ile i ta ma ma to ma ta.
e mi ko mangi ole fa nga lupe ai si au fa e kale lo ka mai ala fu ala su e lo fa po ver me e si solo ai ko ole e a foia fa lupe amen ole vanga lo na lua fa mai ta tau ma fai isala e fa mai leu tau fai e patusa wa fai ma e o ta alo ya ai kupito ma mai foi ma asubia e pie lau fai ai isala e o no e fa sai le tua na o e fai fai wo ai ma to e foi ai lango le tala le tua ma fai ya Israel ma fu anga ngar fa ta bilo ina ia awane i loa le awale kolosi mai i e kupito sa Israel ina ia awane i to e fo i le nuu i e kupito awa fo i ne i to e mana na o i solfonua mai e kupito e o fo i le tūlanga i tupu fa sai le atua amen alela e fia i va maila o ala i whainga whakoro kiki. Nā mai lea amaka mai i po kiki ala wani i. Por kiki anga ia ai kupito ma asumia. Pa mai leo le vaenga lona kasi lua tonu wha. Ai le mawhai o na whaalango. I le atua malona saunga le so falango lango kele Israelia e fai ai kupito malato wo fai asuvia malato wo ai fa ngalo matia i Jehova le tua amen ke mawale fa mtalanga le li to tala mai i Isaia e tose kufa e mo o fa u posupito ya mawastai mete pai tawai ai mata le tala mai al perfetto Isaia. Amen. Ile winga fo io yuta. Langa o Isaia sa fai perfetto yuta. La fui fan. E a ngani pale o le atu. Ia fo yuta. O fai wo inu uele ta tau na lato fa wo ya. Wa o warato fai polokiki manu nei o nu fasa ele atua e tusa ma le lato wosi ngafia neinga malona no amen ma naia i o le fai upule pa mai alato wo o te lafo la upenga pa mai le fai upule sutas e farai mai e pe o se lupe valea ia ele aiso na mafau la tau te bala au ia ai kupito wo fo i la tau i asumia pe fatusa i le lupe ele ise mafau amai le fai upo sumalua a la tau wo o te lafo la upenga i lunga ia te i la tau o te lafo i lalo ia te i la tau e pei o ni manu felele o te sasa fo ia tau e pei o na whaalongo iai do la tau poto putonga o te alofa ia te i la tau awa o sola ese i la tau ia te au ia malaia i la tau awa o la tau fo vale ia te au o auto miola fo ia te i la tau a ua la tau tala pepelo ia leanga aia isele leanga o le mon me o le te au o le te fau asoa e lafo le upenga amen ina ia e maua ai la tok pe fon tatu tala noa se sim ta o fai mai le enga ka ule le al perfectanga le ao sea o ai lengo mai abatu o asumia ela o tu ai ngane se fu pe tu sa male tala noa mai le tu spa ia ele i official la tu e foi e ta ua o tu ai ngolo le iloa e fa fitai le te mile nei
O lea ua toe tā ua atoa le tuaiga o Israel le taimi lenei a Iuteia. Amen. Ai o le taimi o perfeta. Na ua whaatawhea le tōlua le lenga lako i elu pena. Amen. E whapena fō na lātou whaalango ia e kupito ma Israel. O le anga pa maia. Pa mai ua lātou tala pepelo. Tala pepelo ia leanga aia. Ia peisa wha popo so alon wha o matulole nei wha iupu ia e tolu. Anei wa e leuta ia manei o leuta ia i laenga ia. Na ua whai nei aswitaui. E pe ole tate vai atu le whatu sanga po ia te le Israel. E a tatou vai foi tatou le manura le rupe pe tau whamatala. Tau whamatala. Ia i foi le tate vai atu le rupe le sona mafo whauhone. Asa wane rupe whewhana tupu ia. Asa wale me foi lupe te vai atu na le lupe pi a e sona mafau e se foi lana savan ile fai mo fia no tanga tu ile man ile lupe e se vanga na wale le se ia le lupe vai mai a e pe foi le fa pena winga o le wo fa tu sa ia ile ia le o Israel o le sola to mafau o no le me fai trai me o le vala au ile tu ai vala au pero ne sauna alo fai ai le fatu sei manu anjo tena te pelu pe alto e asa ole un pe te ko sawa e pibulele e faata mai fa pena uma Israel no Israel mole ai se va pe e mana tuipo le Israel no le tua ai wala tu wala au ni ia foi mato manga ia fa lango ia Alta sebagai Malaysia tengah tefak lang ia tengah ai Emmanuel tengah tefak lang itu. Ele tu ini di sini le tu falang lang itu. Al mele lengai. Lalu tu bala au ya ikupito masuya oka au nu ya. Itu yang sama. Ai ma filho Israel. Al mele tu vai ya dia. Dia bala au ya. Dia wala fora pena. Ai luma ya itu. O te tu pela no pena. Olha o penga ne botao fa ia uma ton ala fo o penga mo uma ya mo pise a wia hole la mo uma ton o penga ele vetol be se la fo lunga to la fo la lo penga o kava ato no wi ele se sempre to sola se ai le tu la ma a o ia male fa sala le tua ya o ile tua me le ngai lan me wa leva mai la o talo foi a te la to wa so sola ese la to ya alo fai me ton wale ta ole tu ave le e lufa le tu ese le lufa le tu ele fai pa pui a pe le tu no tana te le to ina ave ma tu la foi le tu tango mai le tu se yo ai tango le tu o mai o tong yo la foi ya te to una tu la pero mai me pe le tu ela ile tong yola ila tu fa sama ila tu mai le mesa novo polo amen ia pe sa usa tu le la e ele ton fo tau mai fa wino le tanto pasol ni fia amen ela wa le afa bauti noa ele tua o le afa sanga tau atu malo ye wa ya Israel le malo le o ai kupito le malo le o asuria pa mai le fai upule suma le o lato tu e fo ele o le siri ese lato fo ia ele tu e fo ia fa mai ele o le siri ese le la ko e fo ia e pei o le au fana pe pelo i lato e pa u lato wali le pelo ona o le fa'asiasia o latou laulau faiva e fai mo latou ngao lea bea i le no'o ai kupito amen e iai le ina ua ulufale ia le no'o i likala pamai lea o le talatus pa ia ona fa'auma ai lea o le ngao i Israel ia ai kupito ole mo mata le ole ole upo farao po ile na faia i Israel o maila ia tu te o te bao e fasio ti ai o to o to
Amen. Ai ina ua fale I kanana I le nuu fola ina. Mai leo le tala tuspa I ona faa umai le I o le ngao I mai ai pito. Ale la pa mai I le perfecta. Ia pa mai e fai mo lātou ngao le mea I le nuu o ai kopito. Awa fo o le wa lātou toe foi. Wala tau le wala tau te fo ai fa me ele o fo I le sini es ai le fo I ana wo amen o ai le wo wa su ria le la wa foi mangao asia wa fo ele I toe official le la tau te fo I la tau la ele o le wa no atu ma lost wa ma le loa tu ye la fa me wo e lo le ta ua I le tātou fo'i. E ata I o Satani pe a tātou pe a tātou paia le angasala. A o le ita I o Satani pe a vavai mai o tātou fo'i le atu. E fo'i le salamo. Lea ua uma ia le lalanga ina mai o le ta upu le whanga I le me ta upu e fitu. E winga I le upu a le atua, ye la patai ai le nuu, la patai ai e wharaima, whautua ai Israelu, whaatonu ai Israelu. O le la so o nei ni mata upu e balu, tātou mata lola ia lea. Ua tāli sa mala o le a whai le whaamasnonga. E fua le whaamasnonga I oba, I lana upu lea na momoli le perfeta, I o I ona no e ona o tāua o le upu lea e mori mau ia te oe taimi o lo whamasnonga e mori mau foi ia te mau e tusa mo le whamasnonga langa e mori mau le vai e tala noa I le upu le atua e tala no e mori mau le toto e tala noa I le toto Iesu Keriso e mori mau le anganga pa ia le anganga e tala noa I le anganga pa ia o tonu le whai ma mori mau I le lalolangi, I le tūlanga lea tātou ke ilo. Amen. Lea la wa uma I le mata upo e fitu le upo le atua, lea sa whautua I nai le no. Ai tatala mai la le mata upo e balu. Ai fola mai loa ma le whaamastonga le atua. Whaatatau lea, whaatatau la na upo lea na longo puia li ai le perfecta, lona nuu, I le paia, ma le mamalu, o Israelu ina ia la towo ese maleang sala langa e to sa haia tu ia pensa u fa popo soalo ta la fa u marta towa ta u e fiapi na ke ka moni na le tu lale e na sa no ma ai ta po ama ia ta tu ava ai pe I le tua awa ta tu ke ia ta tu te lia la na u so te ta tu ki loa ia e pe sa no te tai ia mai te po le fionga le tua e pe fai lava na be se le fionga malu se le fionga le tua le fionga tu tas ia e fa tu au fa tu wala ia tatu tata tatu ese mai sala o fa tali mai le tua e mi tatu jama ia ko ia la mala na le upu le tua ia mu tatu ne u tatu mo ko le tale aso e fionga ia su la na upu ia e fa masino e mi tatu tu e lu no fo le tua sono tu fai a un e po fa te la mo la no La te lea te ma ia la vol ai la nganga ia na upu nei fiafi toi wang toi whamana tua ia te kantou mātou o ese maleanga sala langa to sai oi oba ia te mātou pamuia mātou o tunu I la moa pamuia leu whaponga le ia Mangalo foi ma upa le fia tu maua ya tu ele bi ingona ko Yesu mene ya savol ta toa la o ai le tu ne le ne fia fi la foi se leo ko se ngana o le tau te mali ya tu atu na ya ale mana o ma le paso ya male au nanga wani fano oi awani fano I matou ai tātou kua uma lola I whāpau. Ia mai mā wanei mai lau kua, mā te whāpia atu ia tō whā soifua, ka moa,
manuia le nei fiafs